16 tarík Disembor 2019 cómbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Butidongot doine Cáu Rengguaingor Abborfara hoóde híanottún uggúa Ruáingga musúlmanoré Mog bagiye dóriyóre loigiyói. Disemboror 11 tarík Cáu Rengguaingor Abborfarar Cáker bafor nam Zomir, bocós óilde 27 bosór, íbaye hítarar dháke asé dé hálor mazé mas sádde híntin Mog bagiye dóriyóre loigiyói. Hítar muáñti mas sádde híntin aró sairjon dóijjil, tinzonoré gota hailla eri diyé, Cáker hoóde híbaré aij foijjonto eri nóde. Cáker hoóde híba uggúa gorib manúic, hálottú mas tas saiyóre bát hádde manúic, híbaré kiyólla Mog bagiye dóri loigiyói, yiánor babote añára buzí kúl nofarir hoiyóre faijja manúic ókkolé hoór. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi ar de military dormiyanot lorai solédde thaimor mazé honó baza nai de bekusuri Ruáingga musúlman ókkolóre Mog bagiye dóriyóre loizai bon gorér, héndilla mari féledde yó asé. Novemboror 9 taríkor mazé Kintong hoóde fara híanor Arofula bafor nam Abul Kalam hoóde híba Saindingor híntin aiyédde thaimor mazé Mog bagiye dóriyóre loigiyói. Mog bagiye dóriyóre hítare loigiyói de aijja 1 mac foijjonto ór, aijjó honó kessú hóbor nofar. Ki ziyata asé náki basi asé yiánor hóborolla buliyóre híbar femili ókkolé becá-becí sinta gorér. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé lorai solédde thaimot honó baza nai de bekusuri Ruáingga musúlman ókkol becá-becí zulumot forigiyói. Arkan army ye hítarar right olla, hítarar akkuarolla buliyóre hátiyar dóijje dé en hoiyóre boyan goijjé. Akkuarolla buliyóre hátiyar dóille military ar de Mog bagir dormiyanor mazé mamela asé dé honó baza nai de Ruáingga musúlmanor farar mazé zaiyóre Ruáingga musúlmanor mal doulot ókkol Mog bagiye lutfat gorér, gór duar ókkol fura der, ar Ruáingga musúlman ókkolóre mari féledde mamela inor babote Arkan army lidar ókkolé ki nozane náki Arkan army lidar ókkolé order di raikké dé inor babote añára becá-becí báfa sinta gorír en hoiyóre Ruáinggar activist ókkolé héndilla boyan gorér. Minbiya townor elaka Puntawa buli hoiyóre guaing asé dé híanor, Sitara buli hoiyóre fara asé dé híanor mazé Disemboror 11 taríkor mazé Bormar decor military ókkol zaiyóre fara híanor ócoromu uggúare baijjaiyóre zulum gorí mari félaiyé. Héndilla maiyafua uggúare guli mariyóre mari félaiyé. Fara híanottún ancto zon foijjonto pablikore dóriyóre loigiyói. Faijja manúic ancto zon dóriyóre loizar goi dé héçe Cáumo buli hoiyóre guaing asé dé híanor ócoromu yó accíl. Ócoromu híbare becá-becí mariyóre norom gorí félaiyé. Dóriyóre loigil goi dé híinoré uggúa musol murar mazé tulédde thaimor mazé tuáñra háñçi nofaillé tuáñrare guli mari mari félaiyum en hoiyóre military ókkolé domki dil. Cáumo hoóde farar ócoromu hítare military ókkolé becá-becí maronor zoriya híte norom óiyóre mura uggúa tulédde héçe háñçi nofaronor zoriya hítare military ókkolé dol óiyóre zorai di mari félaiyé en hoiyóre faijja manúic ókkolé hoór. Mari félaiyé dé ócoromu híbar lacoré 1 din baade mura híbar hañsat zoñlor mazé faiyé en hoiyóre faijja manúic ókkolé hoór. Beggúlune 10 zon manúic dóijje en hoiyóre faijja manúic ókkolé hoór. Bormar decor hókumotor military torfóttun ancto zon dóijje dé en hoiyóre hítara boyan goijjé. Háñt zonolla buliyóre ehón Bormar decor military ye case kúille en hoiyóre Bormar decor military torfóttu boyan goijjé. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé lorai solédde thaimot honó baza nai de bekusuri pablik ókkolóre Bormar decor hókumotor military ókkolé yó zulum gorér, mari féler, héndilla Arkan army yó zulum gorér, mari féler. Inore sailé Mog bagi ar de military duni daiye war crime gorédde yiánoré lot fazar en hoiyóre sára duniyar insanor hókolla ham gorédde dai ókkolé boyan gorér. Ehón Arkan state or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor lorai zoriya 1 lak foijjonto pablik refugee óiye. Hítarare zendilla modot gorá foitto héndilla modot nogorédde hétolla buliyóre hána faní nofaiyóre becá-becí refugee ókkol waicca tiricca duk far en hoiyóre refugee ókkolóre modot gorédde Mog ókkolé héndilla boyan gorér. Kessú zaga ókkolor mazé soil wagera hána wagera ókkol nofonor zoriya pablik ókkolé kela gas radiyóre hár en hoiyóre Mogore modot gorédde dai ókkolé boyan goijjé. Amerikar furan president Obamar foundation or torfóttun Asian ar de Pacific or youth ókkol loiyóre uggúa meeting goijjé. Meeting híbare Malaysiar Kuala Lumpur mazé goijjé. Meeting híbare Disemboror 10 taríkor lóti cúru goríyóre 14 tarík foijjonto goijjé dé héçe Bormar decor youth 14 zon uiththé. Bormar decor youth 14 zon uiththé dé hítara ICJ mazé solédde case yián hondilla óibo en hoiyóre Obamattún sual goijjé. Obamattú héndilla sual goijjé ar Obamaye Bormar decor mazé zulum hádde hom sóingok ókkolóre bol asé dé, cókti asé dé, bec sóingok ókkolé bol don. Ítarar uzu rete goríyóre tákon becá-becí zorurot en hoiyóre Obamaye juab diyé. Arkan State ore yar age hókumot goijjé dé hókumot ókkole hókumot golti gorónor zoriya Arkan State gorib ói giyé dé en hoiyóre Bormar decór President Win Myint e boyan goijjé. December 15 tarík yián Arkan State or din hísabe mane dé. Hé hísabe din yián foijjé dé thaim híbar mazé Bormar decór President e Arkan State or hókumotore ekkán tawen luwa diyé dé híyanor mazé híte héndilla hoiyé. Híte héndilla hoiléyo kintu Arkan State or siyasotore bafe dé uggwá Maung Maung Soe hoó dé híbaye Bormar decór President e Arkan State or mazé yar agor hókumot nirosonor zoriya Arkan State gorib ói giyé dé en hoiyé, kintu Arkan State or mazé oinno fosad ókkol soledde, oinno mamela ókkol soledde, inor babote saf saf gorí boyan no goré en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. TMTV r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóborore saito mone hoilé TMTV Rohingya Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saito mone hoilé TMTV channel ore like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntun fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.